Y habría que destacar que a veces algunos poemas están basados en un personaje concreto, en una historia, como en el de este caso. Paseo de Recoletos, esquina a Colón. Dice la nota: con la última remodelación de de la zona en 2010, ha desaparecido el túnel subterráneo que atravesaba el Paseo de Recoletos a la altura de la Biblioteca Nacional, junto a la Plaza de Colón. Aprovechamos para recordar que es muy alto el número de calles, pasadizos, callejones y hasta plazas desaparecidas a lo largo de la historia de Madrid. Algunas singulares serían la del Callejón de la Duda, fijaos qué bonito, que se recuerda en este mismo libro, la del Piojo, cercana al Prado, y otras singulares, como el Callejón del Perro, que estaba entre tudescos y libreros, y que pasaba por ser una de las más estrechas de Madrid, con unos 2 metros de anchura. Que a propósito de ancho de las calles, no es que se distinga Madrid por tener calles especialmente estrechas. Cualquiera de sus calles más angostas no resiste comparación con las de ciudades como Toledo o no digamos Venecia. Paseo de Recoletos, esquina a Colón, y basado en un personaje. Manuel duerme en el paso subterráneo. Huele mal. Hay gente que no quiere aventurarse a pasar por allí. El tiempo es una triste postura de cartón mojado. Fuera, la biblioteca alza su rostro. Las fuentes alborotan el olvido, aturde el tráfico y la prisa. El alcalde hará obras, de eso estoy seguro. Pero Manuel el Barbas seguirá durmiendo en el pasaje subterráneo. Y cuando no se pueda, en medio de la plaza, y cuando no, en el hueco de aquel escaparate. Aquella lata de cerveza rueda por la pendiente del olvido. Se asusta el perro enano. No te muevas, Manuel, no te hará nada. La estatua, la bandera, los jardines, los anuncios que van en autobús, el chico del patín, un grupo de turistas, el restaurante y las fotografías, el mundo que no sabe detenerse o no se atreve. Harán obras y seguirá Manuel en el infierno cálido y rotundo de su túnel.